Jai Shankar! In the last 9 days, we celebrated the auspicious Sharadiya Navaratri festival by worshipping our Divine Mother, Devi Durga. We listened to stories from the Puranas and celebrated the glory of Devi Shakti, who fights the Asuras, wards off evil, and protects the worthy. We prayed to her for grace to help us invoke positive energy. This festival of 9 nights, which mainly signifies the victory of good over evil, culminates on the 10th day, that is today, which we call as Vijaya Dashami, or more popularly known as Dashahara. Vijaya Dashami is celebrated in different ways in different parts of India. In most parts of northern and western India, it signifies the victory of Lord Shri Ram over Ravan. In the east, it marks the end of Durga Puja, remembering Devi Durga's victory over Mahishasur. It is also believed that on this day, Arjuna routed the Kauravas, which again signifies victory of good over evil. In the south, it is celebrated by worshipping Devi Saraswati, the goddess of learning. We call Vijaya Dashami as Dasra. दसरा कमी कसल कसल करता ती घराक तोरण लायता ती तांतू आंबे पान्न गोंडे नवीन भात आसता सरस्वती पूजन करता ती आनी ह्या दिवसू एक प्रथ आसा सोन्या पान्न दिवची ताका आपट्या पान्न म्हणूय म्हणटा ती संस्कृतांत तो युग्मपत्रम किंवा युगलपत्रम गुरुवर्यांक म्हालगड्यांक आमकां कोणाला थंय कसलें शिकूंक मेळटा तांकां ही पान्न दिवन पांय पळोवन आशिर्वाद घेता ती मागीर बाकीच्यांकय दिता ती टू एक्सप्रेस आवर लव. Now there is an interesting story about why we offer these leaves to our teachers and elders and how they came to be known as Sona, which means gold. Listen to that story. आसीत् वरतन्तुः नाम ऋषिः तस्य शिष्यः आसीत् कौत्सः. कौत्सः ऋषिवरतन्तुतः 14 विद्याः प्राप्तवान्. यदा कौत्सस्य विद्यार्जनं समाप्तं तदा सः सविनयं ऋषिवरतन्तुं पृष्टवान्, गुरुवर्य, गुरुदक्षिणारूपेण किं दातव्यम्? वरतन्तुमुनिः किमपि न उक्तवान्. केनचित् कालेन द्वितीयवारं यदा कौत्सः अपृच्छत् तदा अपि वरतन्तुमुनिः मौनम् एव स्थितवान्. कालान्तरेण कौत्सः पुनः अपृच्छत्, गुरुवर्य, अहं भवते गुरुदक्षिणां दातुमिच्छामि, कृपया आदिशतु. ऋषिवरतन्तुः अवदत्, त्वं 14 विद्याः पठितवान् खलु? तदर्थे 14 कोटि सुवर्णमुद्राः यच्छ. कौत्सः तु विस्मितः अभवत्. एतावत् धनं कुतः आनेतव्यम्? परं गुरुदक्षिणा तु दातव्या. कौत्सः यस्मिन् राज्ये न्यवसत् तस्य राजा आसीत् रघुः.
वयं श्रीरामचन्द्रं तु जानीमः। सीतापतिः हनुमतः स्वामी रावणस्य हन्ता प्रभु श्रीरामः। महाराजः रघुः श्रीरामस्य पूर्वजः। तस्य नाम्ना एव श्रीरामस्य कुलं रघुकुलम् इति ज्ञायते। रघुः आसीत् महान् राजा। न केवलं शूरः, सः उदारः अपि आसीत्। ब्राह्मणाः, पण्डिताः, प्रजाजनाः अपि सर्वे तस्य उदारतायाः प्रशंसाम् अकुर्वन्। अतः कौत्सः रघोः समीपं गतवान्। किन्तु राजा रघुः तदा एव महती यज्ञे स्वस्य सर्वसम्पत्तेः दानं कृत्वा एकस्मिन् कुटीरे निवासं कुर्वन् आसीत्। उदारचित्तः रघुः कौत्सं निराशं कर्तुं न ऐच्छत्। 14 कोटि स्वर्णमुद्राः निश्चयेन दास्यामि इति सः कौत्साय आश्वासनम् अयच्छत्। ततः राजा रघुः साक्षात् इन्द्रदेवात् स्वर्णमुद्राः प्राप्तुं स्वर्गलोके आक्रमणस्य निश्चयं कृतवान्। रघोः पराक्रमाणां कथाः प्रसिद्धाः आसन्। स्वयं इन्द्रदेवः तेन सह युद्धं न ऐच्छत्। अतः इन्द्रः रघोः राज्ये स्वर्णमुद्राणां वर्षणम् अकरोत्। महाराजः रघुः कौत्साय सर्वाः स्वर्णमुद्राः दत्तवान्। किन्तु कौत्सः केवलं 14 कोटि स्वर्णमुद्राः स्वीकृत्य स्वगुरुवर्येभ्यः समर्पितवान्। उच्यते यत् स्वर्णमुद्राणां वर्षा युग्मपत्रस्य वृक्षे अपतत्। एतत् अभवत् आश्विज शुक्ल दशम्यां तिथौ। अतः एतस्मिन् दिवसे वयं युग्मपत्राणि गुरुजनेभ्यः दत्त्वा आशीर्वादान् कामयामः। कौत्सः केवलं गुरुदक्षिणायाः कृते आवश्यकाः मुद्राः स्वीकृतवान्। अतः अवशिष्टाः स्वर्णमुद्राः प्रजाजनाः स्वीकुर्वन्तु इति राजा रघुः आदिशत्। प्रजाः सन्तोषेण सुवर्णमुद्राः गृहीतवन्तः। तेन अद्य अपि विशेषतः महाराष्ट्रराज्ये सुवर्णस्य लुण्ठनम् इति वाक्प्रचारः प्रसिद्धः। Was it not interesting to know the legend about why we offer these leaves to our gurus and elders and pay respects? Another important ritual performed on the day of Dashahara is the worship of the Shami Vriksha. It is believed that the Shami Vriksha was the favorite of Sri Ramachandra. Lord Ram performed worship of the Shami Vriksha before marching to Lanka. The Pandavas hid their celestial weapons on a Shami Vriksha when they had to spend 1 year of disguise in the Virata kingdom. On the day of Dashahara, they retrieved these weapons, worshipped the Shami Vriksha and prayed for victory. Performing worship of this sacred Shami Vriksha on the evening of Dashahara is considered to bring in positivity.
It removes your sins and destroys your enemies. Starting anything new on this day is considered lucky. In olden times, kings used to set out on their conquests on this day. Before setting out, they used to worship the Shami Vriksha and pray for victory and safety during their journey. They used to worship their weapons, their horses and elephants, which were their Vahana, their vehicle in those days. Today also we do Vahana Puja. We worship our vehicles on the day of Dashahara. Pujya Swamiji as Mathadipati performs Shami Pujana on Dashahara evening and prays for the peace, prosperity and welfare of the entire Samaj. Let me share a few photographs of Param Pujya Swamiji performing the Shami Pujana and Vahana Pujana. Today, on behalf of the entire Kallolaha team, I wish you all a happy Dashahara. Lots of love to you children from all of us here, and wish you success in all the good endeavors you take up. We started this series with prayers to our Divine Mother to give us Mangalata. Let us now take the darshan of Devi Shri Bhuvaneshwari and chant the shloka that brings in Mangalata. Sarvamangala Mangalye Shive Sarvartha Sadhike Sharanye Trambake Gauri Narayani Namostute.